Salamu alaikum, mal mi gɔaa, nɛy ti naath, nɛy ti nuɔɔr, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Ŋänä mal kɛɛliw. Ciaŋ mi gɔaa kɛ tëk mi gɔaa. Mi thil ɣöö nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan a ciɛny a dhɔl ti bäk kɛ ta̱a̱ rip. Bäk kɛ yiër a bal kɛ yɛ kɛn buɔ̱m mi di̱i̱t. Kɛ lɔc gɔy mi di̱i̱t kɛ ciaŋ kɛl mi di̱i̱t. Kɛ mal mi di̱i̱t kɛ lɔc gɔy mi di̱i̱t. Yo, guys, they call it N4, we call it N1 for life. While you never know that. So, family, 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 what I wanna ask. Kiɛ mi go̱o̱r bä thiec that, ana indi sual. Kä ta̱a̱ kɛ sual, sual idä. Yani bɛ wä kä nuɔ̱ɔ̱rä bɛ zɔpti. Ɛ mushkila mi bäär kä mashakil mi bäär. Ɛ mushkila mi bäär kä mashakil mi bäär. I don't know why. Cɛ nɛ kulɛ ŋäc ɛŋu mi la mushkila. Gabila kɛl kä rɔ bäth jɛn la thuk ni kä South Sudan la wä gabila kɛl bäth la thuk ni rɔɔdɛ kä South Sudan kä Junub Sudan. Mëë yɛ kään walɛ mä kärɛ li̱w kä Bentiu, bɛ wä li̱w kä Gambɛlɛ, bɛ wä li̱w kä Makal, bɛ wä li̱w kä Madɔŋ. Ya, what's up? Mëë yɛ kään kärɛ li̱w kä dhɔr yalä kä Gambɛlɛ, bɛ wä li̱w kä Bentiu. Okay, ɛŋu? Kä ɛŋu mi näk naardiɛn? An a time mi la li̱w na ɛŋu? Kä ɛŋu mi la nyir naardiɛn ɔ? So that case ɛ difficult. Bɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Some people, they call it N4. We really call it N1. Mal kɛɛliw dämaar, we are feeling good, but not really good in heart. We are feeling bad and painful in heart, you know. So ŋän guäth ran mëë cɛ mashakil mɔ tuɔɔk kä Gambɛlɛ, I was on the journey, ta̱a̱ jäl gua̱th nɛ kä ni walɛ that yɛ dee ben a live that, lakin no mi ŋɔ̱ŋ ni ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ni mëë cɛ ben, mëë cɛ bɛ jek, yani, a mashakil mi bäär ɛlɔ̱ŋ. So ma kulu daiman, ma kulu daiman dee li̱w ni gabila kɛl. Ma kulu daiman dee ko̱r dee yɛn min Bentiu yamshi le wen, min Bentiu le Makal wala le Gambɛlɛ. Okay. Ɛŋu, alec, kä ŋu, kä Junub kɛɛliw mɔ thilɛ gua̱a̱th mi la nyieny na thi̱n bi na bi nyieny bäth. Yani min hete mi tɔr mɔn bäth bi na bi nyieny thi̱n ɔ, leŋu? Kä mashakil mi ti̱ti̱ mɔ näk naardiɛn 24 sawa. Okay. Wärä dämaarä. Nɛy ti kɔn ba situation ba bɛ gɛrɛ kɛn ti ba wee ba bɛ nyoth ɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ. Kiɛ ti ba ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä ba nyoth kɛn ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ba rɔ käp kɛ ciaŋ kɛl. Ɛ jɛn generation mɛn kualɛ cany mɛ cany kɛ nɛy ti kɔn ti kɛn ɛ cakɔ duɔ̱ɔ̱r niɛn nhiamdä. Kiɛ nɛy ti kɔn te yio̱w. Kiɛ nɛy ti kɔn a nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn a ciöör kä nuɔ̱ɔ̱rä nɛn ɣöö N4 a ka̱m raar kɛn ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti yani ti a wecdan ca jak ɣöö nɛn ɛ bɛyɛ. Yani mi gat mi bä kui̱ mi cɛŋ bi nɛn ŋän gat mɛn ba kä Bentiu ɛ la guiy ni ɣöö der näk ni ŋä. Kä mi gat mi bä te Bentiu mi gat mi bä kui̱ mi ɛn la guiy ni ɣöö der näk ni. Kä ŋu ɛ fayda leŋu thilɛ istifada. Okay. So ŋän mi la as a discussion mi la wa live ni ciaŋ mi la ruac kɛ ɣöö kueth ni na ŋa̱c jɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal dee nhɔk kɛn kä dee share kɛn kä dee like kɛn. Lakin ɛn ɣöö nɛn la ruac na ruacdan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi go̱o̱r ɣöö nɛn bɛ cieŋ bɛ kap nhial kä mi go̱o̱r ɣöö bi cieŋ. Yan bɛ gɔaa ɛ lɛ gidam. Thil ram mi dee live du dee share kä thil ram mi bi live du bɛ guiy. Lakin ŋän yäŋ jiäkni nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy da̱ŋ wäl guiy kɛ live dee kɛn. Nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy da̱ŋ wäl tɔ̱nɔ mi wa̱a̱ ɣɔɔ share kɛn. Bɛ cop kä dämaar kiɛ nyimaar ɛ dɔ̱ŋ mɔ biɛ wä liŋ guäth mɔ dɔ̱ŋ. So wä rɛ ciɛ maar la nuɔɔrä yɛ kua̱ lar ma wänä. Gaatkun tɔ̱nɔ bäk kɛ ta̱ri̱p tɔ̱nɔ jiac kɛ yiër tɔ la wäk yiër tɔ. Ti kɔn bäk kɛ ta̱ri̱p ti kɔn i̱ cop kä Europe ni kɛn diaal. Yani in yiak kɛ ŋäth ma katin fum thiäkä. Guekä in um nas fashilin. Nɛy ti thim tuɔɔkä kɛ. Nɛy ti bi ti gamir ba yatum. Yani er mi kɛn go̱rkɛ ni mi̱eth kɛn. Kiɛ go̱rkɛ ni lia̱a̱ kɛn. Kiɛ go̱rkɛ ni läth bieyni. Lakin mi kuanɛ lɛ dɔl mäth ɔ. Wärɛ ŋa̱th ɛ gaat tɔ̱ni kuɛl guiy ta̱nyɛ canyɛ tɔ ŋuɔk ɛ yiër kɔn tɔ̱ni li̱w rɛ yiër tɔ. Tɔ li̱w rɛ yiër tɔ. Tɔ ŋuɔk ɛ yiër tɔ. Wärɛ ya yɛ lar, ya yɛ degree kɔn dhɔl bä kɛ Libya kɔn diaal ya yɛ lar. Bi tha̱a̱ŋ kɔ li̱w rɛy yiër, bi tha̱a̱ŋ kɔ cop kui̱ yiër. Bi tha̱a̱ŋ kɔ li̱w rɛy yiër, bi tha̱a̱ŋ kɔ cop kui̱ yiër. Kä bakɔ cop kui̱ yiër kɔn diaal kɛ buɔ̱m Kuɔth. Mi mɔ buɔ̱m raan. Okay. Wärɛ mɔ canyɛ kɔ mɔ yɛn nuɔrä ti kɔŋ. Nuɔrä rɛ US tɔ kuɛ kɔ lɛ canyɛ lɔŋ yan ko nɛɛn yɛ lɔŋ canyɛ kɔ lɔŋ. A ciɛ nuɔr mi tekɛ US mi wä live la kueth ni kɔ bäth. Kɔn gar kɔn bakɔ duɔp Libya. Ya kuc ni rik sir dä. Ji̱ lar a sir mɛnɛ. Nuɔr kɔn dee US da̱ny yɛn cualɛ yɛn nɛnɛ nuɔr kä ŋuan. Generation tɔr mɛ kɔn dhɔl an dhiec ti ar mar ti bakɔ duɔp Libya ti. Cual kɔ yɛ nɛnɛ nuɔr kɛl. Cual kɔ yɛ N1. Boy, you never know that. Ciɛ dee mi ŋäc sister, you never know that. Mom, you never know that. Okay. Nuɔrä ti kɔn te USA live da cia bi guiy ko canyɛ kɔ wee ti kɔ masawa kɛ yɛ. Lakin yio ma piny na yio ma ben na. Wärɛ bia dhil ɛ ŋa̱th ɛn ɣän dhɔl din jäl kɛ ciök kɛn ti ŋuɔk kɛ yiër kɛn ti. Ɛ kɛn ni nɛy ti kɔn ba generation ba ciɛny kɛn. Cakɔ yɛ degree, cakɔ yɛ lat, ca yɛ ka̱m raar ni nu kel mämi yalɛ N1. Cɛrɛ nyɔk pa̱k. Bɛ te thi̱n ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ, bɛ te thi̱n ni ciaŋ. An a time yalɛ N1 for life. Cakɔ yɛ ka̱m raar. Mi thil ɣän ni na asi kɔn gaar bä duɔ̱p Libya ɔ. Thil mi yalɛ Bol, thil mi yalɛ ŋu, thil mi yalɛ Kuekiɛr, thil mi yalɛ Dɔa, thil mi yalɛ Jagɛa, thil mi yalɛ ŋu. Thil mi yalɛ Lee, dee ma in dhanɛ nɛn ni a in thil yɛ kɔ. O ji̱ USA kua dɔɔk kɛ cia nun. Nuɔ̱ɔ̱r te guiy te Junub tɔ kua dɔɔk kɛ cia nun. Ɛ ŋot ɛ ruec wi̱cun kä ɣöö nɛnɛ na dhil ŋu Bol ɛ Lee wa jat zedä. Lakin kɔn nɛnɛ shabab generation bitanɛ dä. Ɛ lɛ nɛnɛ gat in bɛl bar in tuma shakalin benɛ dä. Anɛnɛ al baden shufta bitasakrabu fiya. Bitahayyaru fiya. Lanu nɛnɛ min ghair al, shufta al alam al wahid da.